Kurang apa lagi? Nih kurang ngangak, kurang keangkat, kurang keangkat. Nah. Bagus nih kalau pada begini ya. Coba lompat, lompat, lompat. Lompat. Ya, bagus. Sulirang jot enjotan, sulirang jot enjotan, kekering ada di nampak, Sulirang jot jotan, paling enak kalau dimakan. Sulirang jot jotan, Sayang di sayang. Sulirang jot jotan, Surilang jot enjotan, Sulirang jot jotan, kue kering ada di nampan, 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 Sulirang jot jotan, kue kering ada di nampan. Capek nih capek. Surilang jot enjotan, Sulirang jot jotan, kue kering ada di nampan, Sulirang jot jotan, kue kering ada di nampan. Suri, suri, suri. Capek, sebel. Surilang Alah. jot enjotan. Padat Karya, tepuk tangan dulu untuk Padat Karya. Coba kasih musiknya yang tadi, yang tadi enak. Yang ska dong, yang ska dong. Yang tadi, yang tadi, yang tadi. Yang ska dong, yang ska. Oke, cukup. Keren kan gaya gue? Keren kan gaya gue? Keren apaan? Lo emang harus rusuh gitu. Di panggung kecil lu ngabisin tempat lu. Halo, selamat pagi. Selamat pagi. Apa kabar semuanya? Kita ketemu lagi di acara Fantastis. Oke. Ya, seperti yang sudah saya bilang bahwa Betul seminggu sekali. ini adalah hari spesial. Oh, kenapa? Kenapa? Oh, Nggak tahu. Oh, oke sekali. Enak aja loh, Enak ya, ada. Bo gayanya ya. Hei. Karena hari ini kenapa Wendy bergaya seperti ini? Karena Ya. tamunya juga spesial dari Spesial. keluarga besar Tim Tim Saya hari ini senang sekali karena bintang tamunya adalah Tip X dan saya ditemani oleh TV 30 inch. Makasih ya. Sama-sama. Oke, langsung aja kalau gitu kita kenalan sama grup pertama, ada ketuanya siapa? Wendy? Ada Tresno. Iya. Dengan grup Gede. Genit. Ah, entah sampai kapan. Genit. Ingat banget tuh gue, Wendy. Ya? Lagunya Genit. Oh iya, betul. Entah sampai kapan, waktu gue SMP tuh. Betul Gue kalau sekali. manggung di SMP nyanyi itu, coy. Waduh, ada yang Gila. nonton? Gak ada. Kasih ya. Oke. Grup kedua. Perkenalkan Nah, lagi. mereka tua-tua keladi loh. Kenapa? Genit aja nanya, entah sampai kapan. Genit. Genit. Heeh. Ya udah, grup kedua ada Kedua siapa? ada Billy, dia lead gitar ternyata ya. Dengan grup Sakit Hati. Sakit Hati. 1, 2, 3. Sakit hati. Kalau kalah, jeng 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 jeng. Ya. Ah. Aduh. Mau aku mau kalau sakit hati aku mau di jeng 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 jeng. Ya. Aku mau digituin kalau sakit hati. Nggak yakin sakit hati. Lu kemana sih, lu kemana? Tapi ibu-ibunya keren juga yang di sana, tepuk tangan dulu. Kemudian Ya, dan ada sebelahnya juga Yos dengan Gombal. Gombal, gombal, cowok gombal, gue banget gitu. Sebentar, sebentar. Hah? Ini kita kan keluarga keluarga besar Tip X? Tip X. Kenapa ada bejah di belakang? Wah. Kok bisa, Lu nggak boleh sembarangan. Itu bukannya bejah. Siapa? Adik kandungnya Bang Mali. Oke, selamat Oke. datang. Selamat datang anyway dan terakhir ada Miki Dengan dengan grup. SST. Iya. Kelompok SSC ada perempuannya. Betul sekali. Ada ceweknya. Sekedar informasi, Kenapa? Miki itu sebelum jadi basisnya Tipek dulu kerjanya adalah cleaning service. Kenapa bisa begitu? Nah itu, sikat sana, sikat sini, sikat terus. Oke, dan itulah mereka. Boleh tepuk tangan sekali lagi Tepuk buat keluarga besar Tip X. tangan. Dan pemirsa di rumah kita selalu mengingatkan untuk terus kirim SMS ya. Iya betul. Pertanyaan minggu ini Pertanyaannya adalah- berapa jumlah huruf T dalam kata Tip X? Oh salah. Bukan. Dalam kata fantastik apakah A 2 huruf atau B 5 huruf? Kirim ke 6288, ketik fan spasi A jika jawaban A dan fan spasi B jika jawaban B. Ada Ya. 3 juta rupiah untuk 3 pemenang. Ya. Jangan kemana-mana karena hari ini spesial, maka nanti ada yang spesial. Masih deh. Fantastik. Fantastik. Oke, sekarang kita masuk games pertama. Silakan boleh duduk, silakan boleh Silakan. duduk yang di atas. Bukan Weh, lo, weh, bukan lo. weh. Ini mah duduk aja. Kita masuk ke games pertama yaitu tawa alias tahan ketawa. Iya. Dan karena hari ini spesial, maka kita panggil langsung saja yang spesial. Yang spesial. Maaf Bu, teman saya ini ibunya lagi masak kompornya meledung. Kayak jadi begini. Itu Ya. tuh lihat tuh, Kenapa? tuh, marah-marah mulu nih dari tadi nih. Kamu jangan galak-galak. Ini adalah Pit Hitam. Pit Hitam ini adalah karakternya dia jahat. Bejat. Ya, jadi kalau misalnya apa yang disuruh oleh Pit Hitam, kalian harus mengikutinya semua anak-anak. Hus. Apa sih? Kamu nggak gatel kalau Pit Hitam tuh cuma jahat doang ya. Kemudian Joker ini adalah karakternya baik hati. Tepuk tangan untuk Joker. Ya. Dia sangat baik hati. Ya. Ya sudah, kalau gitu langsung saja kita bacakan peraturan yang pertama ya. Peraturan pertama, para peserta dilarang ketawa. Ya, senyum-senyum, Senyum-senyum. bersuara, ataupun kelihatan gigi. Ya. Kemudian nanti Pit Hitam akan memperagakan sebuah gaya dan itu harus ditiru sampai nanti pelawak tiba sampai akhir, Sampai akhir. babak tawa ya. Iya, betul. Kemudian juga tapi pandangan mata harus ngikutin kemana pelawak pergi. Betul. Ya, dengerin yang mari, bukan ibu-ibu yang didengerin. Ya. Pandangan mata harus ikutin kemana pelawak pergi. Iya, ya, nggak iya, boleh betul, ke kanan ke kiri, pokoknya ikutin terus. Ya, Kemudian, dan kalau nanti ada salah satu peserta yang mau tertawa atau mau senyum-senyum, temennya dilarang memberi kode seperti menyenggol. Waduh. Menunjuk. Menampar. Wah. Ya, itulah pokoknya. Udah. Kemudian kalau misalnya udah. Kalau salah satu peserta nanti ada yang melanggar, maka grup tersebut akan gugur dan tidak bisa mengikuti ke games berikutnya. Dan itulah peraturannya. Mau kemana lagi, Pit? Diam, gua karung ini. Diam. Tolong ikutin gerakan saya, oke? Duh, kasihan, Pit. Oke, nanti matanya ke pelawak ya. Itu anak orang diapain lagi? Billy. Ya. Oke. Udah kayak beruang kutub. Diam, diam. Dia kan anak Saka, kok jadi Arabik? Matanya ke pelawak nanti ya. Ke depan, ke depan, ke depan, ke depan. Ke depan, saya cium nih, ke depan. Nggak boleh Oke, galak-galak. kita panggil teman kita. Yuk. Kasian, Pit, aduh. Kamu masih jadi kayu. Belum bisa ngapa-ngapain. Nanti kalau udah ada yang kasih nyawa baru bisa jalan. Ngerti? Ini yang mindahin siapa ini? Pan tadi ada di bawah, kenapa pindah ke atas? Nanti kalau udah dipaku, harus bergerak, disuruh bergerak, bergerak. Coba tangannya diangkat. Angkat. Angkat. Nah, kan begitu. Yang satu lagi, angkat lagi. Kurang apa lagi? Ini kurang ngangak, kurang keangkat, Nah, bagus nih kalau pada begini ya. Coba lompat, lompat, lompat. Lompat. Ya, bagus. Oh, dia nongol. Siapa yang yang minta urut, siapa yang minta urut? Kita nih pri. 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 Nah, ikutin noh. Pri, jalan temenin. Ini Pilkio. Pri, kamu mau kemana? Mari. No ada ini lo kenalin dong. Dari Brondong. Ya, nggak ada bedanya yang sebelah. Kayaknya gua kenal deh. Adiknya ya? Aisyah ya? Aisyah. Ngomong lu cuma gini doang. Kan lu, Aisyah. Bego kan lu dibayar. Ngomong. Aisyah. Ini Aisyah nih. Lu lihat. Si Urip. Apa kabar? Besok gini. Yang mana Urip? Nah, Urip. Ya. Ayo, songah senyum, jajan lu tadi ketawa. Tepuk tangan dulu. Oke. Iya. Oke. Vicky. Kenapa kau tadi ketawanya ditahan-tahan? Bentar, yang ke belakang bukan tawa emang begitu. Siap, siap. Siap, siap. Siap, siap. Oke, tepuk tangan untuk SSC. Tunggu sebentar. Siapa suruh duduk? Siapa suruh duduk? Berdiri. Enak aja. Aku kasihan dengan SST. Biar Sama. bagaimanapun mereka tadi gayanya udah ngeden. Betul. Ya udah. Among Tani pergi ke sawah. Artinya? Biarpun cemong saya kasih hadiah. Yeay! Wah, dapat hadiah. Kurang baik apa? Dapat hadiah. Itu dia kebaikannya dari si Joker kan. Joker itu baik. Tapi kita tepuk tangan dulu dong untuk Bang Mali, Mas Dery dan juga Bang Joker. Makasih ya Pinocchio. Terima kasih. Dah Pinocchio. Dah peributan. Hus, hus. Oke, sudah dibagikan semua hadiahnya. Baiklah kalau begitu. Berdiri. Mentang-mentang kalah duduk aja. Ayo, kurang. Baik, semuanya sudah dapat hadiah. Berarti maaf sekali SSC tidak bisa mengikuti ke games berikutnya. Kasihan ya. Iya. Oke deh, setelah ini kita akan ada pri dan mungkin suasananya agak berbeda sedikit ya. Nanti kita kembali lagi masih di Fantastis.